Nukus Universal Cinema представляет. Eń kishkentay. Ana, Moynaqtaǵı sol. Moynaqtaǵı. Men úlkeni, Ravin. Balası. Balası. Úlken balası. Bólek. Mındıq balası bir jaǵınan bólek. Bólek. Salamat atı. Dans. Murat atı. Mına jańa jıl qutlıqlap qoyayıq. Jańa jıl jáne bir qutlı, jaqsı jıl bolıp kelgey. Bir-eki baslandı. Bári jol bolsın. Mına Polat aǵa degen aǵam. Paraxattıń ájaǵası. Ne? Quda. Minekey, ekewińiz taza quda-qudaǵay bolıp atırsızlar, qız alısıp, qız berisip, Qudayım iz-ayaǵı jarasqay. Hámmeńizdi mına kirip kelgen 2026-taza jıl menen shın júrekten qutlıqlayman. Jılımız jaqsı jıl bolsın, minekey, toy menen baslap atırsızlar, Álmurat, Kúnsulıw, oń bolsın, qızımızdıń mańlay baxtı bolsın, iz-ayaǵı jarasqay. Quda-qudaǵay bolıp atırsızlar, quda-qudaǵaylıǵımız 1000 jıllıq bolsın. Ulbosın apanıń aqlıq qızı, al, oynaqshımız ǵoy bárimiz. Oń bolsın, Ulbosın apaǵa da oń bolsın aytayın. Qızımız, aqlıq qızın uzatıp atırsız qutlı jerine, Qudayım oń bolsın. Hámmeni jetkersin usınday quwanıshlı toylarǵa. Marhamat, jas úlkenimizdi bir jaqsı tilegimizdi aytıp, assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Oń bolsın. Al onda mine, aǵayinler, búgin qudalar, mine, búgin quwanıshqa kelip otırmız. Sebepshi eki jaslar, Qudayım sol eki jaslar baxıtlı bolsın. Úyge mına kelinlerińiz siziń úyińizge dáwlet, baxıt ákelsin, baylıq ákelsin Qudayım. Ekewiń jaqsı úlken xojalıq bar, ómirińiz bir bolǵay. Mine, sizler quda dep búgin aǵayin bolıp atırmız, solarımız jarasına bermesin. Hámme waqıtta jaqsılıqqa, quwanıshqa qatnasa bereyik. Hámmeńizdi búgingi taza jılıńız qutlı bolsın, Quday, bir qut-bereket jılı bolsın. Hámmemiz usınday toy bola bersin. Hár kúnimiz yaqshı kún bola bersin, Quday. Mine, búgin ul-qız sebepli bir quda-qudaǵay bolıp atırmız. Sol Qudayım bir máńgilik bolsın. Mine, balalarımız baxıtlı bolsın. Hámiyshe bir keleshekte solardıń qızıǵın ráhát kóriw, eki jaqqa da xızmetleri buyırıp nesip etsin. Mine, baslap atqan toylar toylarǵa ulassın. Hámmeniń usınday mine toylarda ushırasıw, toylar bolsın semyalarıńızda. Taza jıl áwmetli, baxıtlı jıl bolıp kelgen bolǵay. Sol balalarımızdıń sol bir aqlıq, shawlıq súyip, olardıń qızıǵın ráhátin kóriw eki jaqqa da nesip etsin. Toy toylarǵa ulassın. Ol tanıstıra beriń endi, tanıstır, jańa tanıstır. Óziń tanıstıra ber. Boldı. Boldı. Men Paraxattıń aǵası Polat atım. Meniń atım Temirbek. Meniń atım Temirbek. Paraxattıń qudasıman. Qudayım jaslar baxıtlı bolsın. Meniń atım Qalbay, Paraxattıń ájaǵasıman. Qudayım, minekey, eki jasqa baxıt tileymen, jaqsı dáwlet, jaqsı nesiybe tileymen, hám minekey, sizlerge jaqsı, sizlerge, mine, Qudayımızdıń aldı, hám sol Qudayımızdıń jáne 1000 jıllıq bolsın. Jaqsı kóp bolsın, toylarıńız oń bolsın. Meniń atım Marat, Paraxattıń ájaǵasıman. Meniń atım Arslanbay, men hám Paraxattıń ájaǵasıman. Eki jas ta baxıtlı bolsın, hámmesine densawlıq tileymen sol. Meniń atım Tegirbay. Usı eki jastıń, sol Gúlmuratlardıń ákesimen, balalardıń úshewi Almatbek kele almay qaldı. Uzr soraymız. Balalar baxıtlı bolsın. Meniń atım mine Paraxat. Qudayım, jaslar baxıtlı bolsın. Ólmeske Qudayım, zaya nesip etken. Hámmeńizge jaqsı baxıt tileymen. Otırǵan aǵayin tuwısqanlarǵa Qudayım jaqsı toylar kóp bolsın awılımızda. Jaqsı toylar. Meniń atım Zulqander. Mine, men Paraxattıń inisimen. Mine, qosılıp atırǵan jaslar, balalar baxıtlı bolsın, úbiri-shúbiri bolsın, ózlerinen ónip ósip. Qudayım, sol toylar toylarǵa ulassın. Meniń atım Anvar, Paraxat aǵanıń qudasınıń balasıman. Atım, jaslar baxıtlı bolsın. Dáwran, ayt. Yaq, yaq, óziń aytıp kete ber. Aylanıp kete ber. Keyin ar jaqqa jası úlkenlerge jibererseń. Meniń atım Salamat. Usı tanıstıń bólisimen, taǵı bir balasıman. Eki jas baxıtlı bolsın, ónip-ósip bolsın. Meniń atım usı Aymurattıń eń kishkentay inisimen. Sonday eki jastıń baxıtlı bolǵay, baxıtlı bolǵay, qarındasım. Ámiyin, shańaraq aman bolsın. Meniń atım Umar. Paraxattıń bajasıman. Men Saparbay, Paraxattıń bajasıman. Jaslar baxıtlı bolsın. Meniń atım Jeńis. Mına bajasıman. Al, meniń atım Quwat. Mına Gúlistan qudaǵayımızdıń inisimen, Qalqabatshımız. Mına qosılıp atqan jaslar baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Ilayım, qatnasıǵımız 1000 jıllıq bolsın, Alladan. Meniń atım Rabil. Mına qudamızdıń, Aymurattıń inisimen, tuwǵanbız. Eki jas baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, eki jaqqa teńdey xızmet istesin. Meniń atım Bayram, Álimniń eń jaqın qońsısıman. Meniń atım Anvar, Aymurattıń odnoklassnigimen, birge oynap ósken jigitlerden. Qudalar, xosh kelipsizler, qádemlerińizge gúl bitsin, hámmesi jaslar baxıtlı bolsın. Assalawma áleykum. Meniń atım Quwantay. Aymurat aǵanıń qudası bolamız. Meniń atım Gúlmurat. Mına qudamızdıń bir eń úlken aǵası. Sol balalarımız baxıtlı bolsın, ózlerine ómir bersin. Sol Jámiylaǵa kúsh-quwat bersin, qosıq aytqanday. Kúsh-quwat dep aytpaymız. Men Erejep atım, Álmurattıń tuwǵan dayısıman. Balalar oń bolsın, jaqsı tanısıp atsa, Qudayım sol iz-ayaǵı jarasqay, sol quda-qudaǵaylıǵıńız mıń jıllıq bolsın. Endi náwbetti qudaǵaylarǵa bereyik, á? Marhamat. Anamızdıń sol jaqsı bersin, jaqsı jolların bersin. Aqlıq qızın uzatıp atır mine sizlerge, qudaǵaylar. Sol apamızdıń jolın bergey. Hámmege usınday aqlıq qızlar uzatıwǵa jetkersin. Áwmin. Assalawma áleykum, búgingi toyǵa qatnasıp otırǵan bárshe xalıq. Mine, jańa jıl Qudayım hámmege qutlı jıl bolıp kelgey. Baxıt, dáwlet, nesiybe ákelgey. Usı waqıtqa deyin de bizler tınıshlıqta jasadıq. Jaslarımızǵa da sol tınıshlıq nesip etkey Quday. Qudayım tınıshlıqta jasaǵaysız, qosaqlarıńız benen, qosaǵan ul-qızlarıńız benen. Hámme waqıtta usınday toylar bola bergey. Ulǵa kelin alǵaysız, qızdı uzatqaysız. Mine, búgin jańa jıldıń basında meniń Álenjanım menen Kúnsulıwdıń shańaraǵında ullı toy. Tilep alǵan, sorap alǵan Gúlzamirajanım, minekey, jalǵız bir súyir qızı turmısqa shıǵıp atır eken, qádemine nur jawǵay. Qudayım sol baxıtlı, dáwletli qız bolǵay. Ózi menen birge sol shańaraqqa baxıt, nesiybe, quwanıshlıqtı alıp barǵay Qudayım. Eki jastıń Qudayım juldızı bir bolǵay, ómir jasları uzaq bolǵay, ózlerinen ósip óngey. Sol miynet etip atırǵan, uldıń, qızdıń tilegin tilep atırǵan eki jaqtıń ata-anasına, ul jaq bizler jaqqa, qızımız sol jaqqa bir hadalıy xızmet etkey. Baxıtlı, dáwletli qız bolǵay, aspanımız ashıq bolǵay, elimiz tınıshlıq bolǵay. Sol usı waqıtqa deyin bizler tınıshlıqta jasadıq. Taǵı bir márte aytaman, sol tınıshlıq hámmege nesip etip, tınıshlıqta jasaǵaysız Qudayım. Jaslardıń keleshegi mol bolǵay. Húrmetli quda-qudaǵaylar, xosh kelipsiz. Taza jıllardan minekey kelip atırsız, taza bolıp kelgensiz, taza baxıtqa kelgensiz. Minekey, qaynaǵanıń balası Qayır, minekey, kelin túsirip atır eken, keliniń oń bolsın, qutlı bolsın. Raxmet, raxmet. Qudayım iz-ayaǵı jarasıp ketsin, Qudayım. Ósken ónip-óssin, qosıqların menen qosa qalsın. Mına tuwısqanlardıń arasında bir jaqsı kelin bolıp jetissin. Hámmemiz qolımızda Qudayım toy bola bersin, quda-qudaǵaylar. Qudayım mına qádemlerimizge gúl kútsin, minekey. Hámme toylardı kórip atırmız, birinshi márte. Oń bolsın toylarıńız, eki jaqta da oń bolsın. Jaqsı jollarıńız bersin, usı jaslarımızǵa. Endi tanısıwǵa qız-qızdan birewge bere qoyayın, ya, mikrofondı. Mikrofondı ózińizge bere beriń, ya. Siz súymeysiz ǵoy. Assalawma áleykum, húrmetli quda-qudaǵaylar. Birinshiden, taza jılıńız hámmeńizge qutlı múbárek bolsın. Quda mıń jıl, búgingi qudalıqlarımız bári mıń jıllıq bolıp, balalarımız ózlerinen ónip óssin. Qudayım eki jaqqa da balalar qutlı qádemlerinen bara bersin. Qudayım sol ózlerinen ónip ósip, respublikamızǵa belgili úlken shańaraqlar boladı. Qudayım endi mına inimizdiń úyinde taza jıl toy baslanıp atır. Mına qudalar bette de kórgenimiz hámme waqıtta toy bolsın. Tek usı balalardıń jaqsı kúninde, quwanıshında bólisip, hámme quda-qudaǵay, tuwǵan-tuwısqan hámme júre beremiz. Endi ruxsat berseńiz, mına biziń Álen inimniń burınǵı apası birinshi sol baslap bersin. Ájapam ayttı jańa, kórdińiz be? Al, quda-qudaǵaylar, sol qádemlerimiz qutlı qádem bolǵay. Sol mına jańa jıllar qutlı bolsın, jańa jıldıń aldında mine hámme quda-qudaǵaylar otırıptı, mine sırǵa salıw, quda túsiw, приводной, endi sol oń bolsın, eki jas baxıtlı bolsın, ózlerinen ósip ónsin. Xızmetleri jarassın, Qudayım, sol hadal xızmet etsin, sol áwelin bergen Alla aqıret bersin. Bir jaqsı quda-qudaǵay bolıp qosıp qatnasqaymız. Jılıńız sol qutlı jıl bolsın. At jılı sol attay shawıp, más bolıp, sol qatnasıp júre berińler. Toylarıńızdan da jaqsı ótsin, Quda qálese. Oń bolsın jáne bir márte. Apalar, jáne bir márte balalarımız baxıtlı bolsın. Meniń atım Gúlistan, Álenniń ájapasıman, Kúnsulıwdıń qaynapasıman. Sonday, balalarımız baxıtlı bolsın. Hámme waqıtta usınday nesiybeleri mol bolsın, nalları qalıń bolsın. Endi ruxsat berseńiz, áste tanıstıra beremen. Álemniń jalǵız súyir qarındası. Gúlnara. Gúlnara atım. Odan keyingi mına meniń inimniń qudaǵayları. Mına úlken qudaǵayımız, qáne. Náhán kelinniń nesi? Saranıń maması Iliyaman, atım Iliya. Qudaǵaylar jaqsılap tanısıp ala beriń. Mına ekinshi qudaǵayımız, ekinshi kelinniń maması. Atım Gúlsara, ekinshi kelinniń, Nazımxannıń mamasıman. Qudaǵaylar, qudaǵaylarımız kóp, jaqsı qatnasa beresizler. Mınaw keshe jaqında taza biziń kelin aldıq. Sol úshinshi kelinniń maması. Bizler kelinler, qudaǵaylarımızdıń bári krasavica. Al. Atım Aydın, qudaǵay, qońsılı qudaǵaydıń kishkentay qızı Móldirdiń mamasıman. Jańa kishkentay Álemniń balasınıń murınǵı apası. Hám tuwısqan bular, hám qarındası, hám murınǵı apası ma? Nurliman atım. Mınaw biziń Álemniń qarındası bul, Aqımbet. Aliya. Al. Endi bizler jáne ayaqta kelinler bar eken. Kúsep, berman kelinge ayaǵıma búytip barıp, kelinlerge aytpaqshı. Házir keledi, berman netip keledi kelin degen. Úyinde olar kútip otırǵan joq. Restoranǵa kelsin qasımızǵa. Durıs emes pe, durıs pa? Tanıstırajaqpan men endi. Mınaw biziń Álemnen úlken taǵı bir Gúlmurat degen ájaǵası bar, sonıń kelinshegi, atı Gúlbahar, úlken, qudamızdan úlken jeńgesi. Atım Gúlbahar. Odan keyin jáne bir inisi bar. Awa, mınaw úlken aǵasınıń. Mınaw odan keyingi, Álemnen keyingi Rabil degen inimiz bar. Sonıń kelinshegi. Bular kelin. Atım Zera. Zera degen. Odan keyin mına kishkentay ájapam qolındaǵı kelin. Eń kishkentay Rustabıl degen inisi bar, inimiz. Qudamızdıń. Bul sonıń kelini. Atım Nazlımxan. Nazlımxan. Sonda endi basqa kim bar bizlerde? Bolǵanı. Al, qızlar, qudaǵaylar, qudaǵay apalar, jáne bir márte Qudayım qádemlerińizge nur jawsın, balalar baxıtlı bolsın, ózleriniń ónip óssin. Sol eki jaqqa tek toyǵa dep shabısıp júre beriń. Olar jáne bir márte baxıtlı bolsın. Al. Sen birinshi ayttıń ǵoy. Jáne aytayınshı, mınaw esitpey qaldı, ókpelep otır. Qudamızdıń maması. Hajı ana, atı ullı bolsın. Moynaqta hákim, hákimnen kem bolǵan emes ómir boyı. Balalar baxıtlı bolsın. Ayttı, ayttı, ayttı. Al, endi sizler endi ózińiz tanıstırasız. Bárine eki jas baxıtlı bolsın. Bir jerde ónip óssin, bir jerde shıbırda bolsın. Taza jıl aldında bir kelin alayın dep atırmız, bizler quwanıshımız basqasha. Áwmiyin. Qayǵısı kelinimiz baxıtlı kelin bolsın, dáwletli kelin bolsın. Aqsha nesiybesi menen, dáwleti menen barsın. Tanıstıra bereyik. Mikrofon jaqpap, esitpeydi ǵoy. Men ákem tórt tuwısqanda, úsh bala, eki qız eken, bes tuwısqan. Sonıń mınaw ákemniń kishkentay inisiniń kelinshegi. Kempiri. Kempiri. Kelinshegi deydi. Atı? Atı Ulmısh. Nókiste turadı. Arkattıń úlken qızı bar. Sodaǵı qudaǵay. Atım Tamara. Bizler ózi eki qızbız. Parkattıń elindegi. Mine, atı, ayt. Mına eki jas, mine, eki jas baxıtlı bolsın. Ózlerine ózi óssin. Hár biyliktiń saqlıqqa tolı qızı, uldıń, qızdıń aqlıq-shawlıq, quwıqlarınıń ráhátin kóre bergeysiz, Qudayım Alla. Densawlıq bersin, baxıt bersin, dáwlet bersin, Qudayım Alla. Taza jılǵa Qudayım hámmesine, jaqsı tilegimiz kóp edi, tura bersek, mına. Tuwısqanlarımız eń úlken aymaq, ertelep kesip qaldı. Sodan keyingi Ayxannıń kelinshegi, Polat ájaǵamnıń kelinshegi. Neshe ul, neshe ul, neshe qız, sonı? Assalawma áleykum. Búgingi toy miymanları, qudaǵay, qudashalar, qudalar. Mine, biziń atamızdıń jeti ulı, eki qızı boldı. Sonıń ekinshi balasındaǵı, Polat degen balasındaǵı kelinshegimen. Gúlistan qudaǵayımızdıń abısınıman. Atım Roza. Roza. Onnan keyingi kelinmen úshinshi. Atım Rawshan. Tórtinshi kelinmen, atım Ziynep. Men besinshi kelinmen, atım Gúlbahar. Gúlistannıń abısını. Men kishkentay, atım Naǵıyma. Mına jaslar baxıtlı bolǵay, ózleriniń óneri, úlken shańaraq ketken, eki jaǵı, eki jaqqa hadal xızmet etken, bári hadal kelin bolǵay. Toylarǵa qatnasıp júrgeymiz, Qudayım. Bunıń aǵası, aǵası ele kele almay atırıptı da, sonıń mamaları. Mine, eki jas baxıtlı bolsın, ónip óssin, eki jaqqa xızmeti buyırsın. Toyıń toyǵa ulassın. Meniń atım Zerika, burınǵı apasınıń inisimen, mamasıman. Endigi Mınaw eń úlken ájaǵamnıń kelini, úyindegi. Jeńgem azǵantay awırıp qalıp, ne qılıp qarap qalǵan, jeńgem kelemen dep edi, kele almay qaldı. Quda qálese erteń toyda kórersiz, toyǵa keledi. Kishkentay úyindegi kelini qolındaǵı. Atım Gúlnur. Atın aytıp jibersin. Gúlistan atım. Ájapası eken. Atım Orazgúl. Ájapasınıń Gúlistan. Jaslarımız baxıtlı bolsın. Meniń atım Sveta, Gúlistan sińlisimen, jaslarımız baxıtlı bolsın. Meniń atım Gúlxatisha, Gúlistannıń sińlisimen, jaslar baxıtlı bolsın. Meniń atım Kamshat, mına qudayımızdıń inisiniń kelinshegimen. Ya, eki jas baxıtlı bolsın, Qudayım ózine ónip óssin, úbirli-shúbirli bolsın. Eki jaqqa xızmetleri teńdey bola bersin. Amanlıqta qatnasa bereyik. Meniń atım Nargiza, qudaǵayımızdıń kishkene kelini bolaman. Qudayım, balalar baxıtlı bolsın. Mine, kúni menen jaqsı tileklerdi esittińiz ǵo. Qudayım jaslarǵa qabıl bolsın. Qudayım eki jas baxıtlı bolsın jáne bir márte. Ónip óssin, úbirli-shúbirli bolsın. Sonıń qızıqlarında júre bergeymiz. Olar marhamat, endi quda-qudaǵaylar tanısıńlar. Awqatlardan, shaylardan alıp otırıńlar. Usınday analarımız aman bolsın. Qállibek aǵa, teńizdi kórgen aǵamızǵa alaqısıńlar. Meniń aǵam ol, Ádebay Tájimuratov. Áne, usı. Men aytajaǵım, teńizdi kórgen aǵamız ǵoy. Aǵalarımız bári Aral teńizdi kórgen. Aydınlar degen, sonı aytıp bergen aǵama endi. Uzatılıp baratır qızım, mańlaydaǵı jarıq juldızım, teri-tarı joq gúldey qızım, ózge úyge ketip baratır. Aq lipasqa oranıp alıp, altın júzik sırǵasın salıp. Ay qızım, ay-ay qızım, jaynaǵan meniń juldızım, qosıǵım menen qosıǵım, baxıtlı bol, ay qızım, baxıtlı bol, jan qızım. Ay qızım, ay-ay qızım, jaynaǵan meniń juldızım, aq pátiyandı bereyin, baxıtlı bol, ay qızım, baxıtlı bol, jan qızım. Keshegi júrgen jas bala, oynap júrgen jas bala. Ata-anań saparǵa, baxtımdı ashsın bir Alla, baxtımdı ashsın bir Alla. Ata-anań saparǵa, baxtımdı ashsın bir Alla, baxtımdı ashsın bir Alla. Ay qızım, ay-ay qızım, jaynaǵan meniń juldızım, qosıǵım menen qosıǵım, baxıtlı bol, ay qızım, baxıtlı bol, jan qızım. Raxmet, endi minekey qızımız, ay qızım, qutlı jerine uzatıp salayın dep, Murat, Sulıw, endi aǵayinler, tuwısqanlar jıynap atırsań, oń bolsın aytayın. Marhamat, endi sırǵa salsın, sırǵasın salsın. Gúlistannıń ózim salaman deydi, ózime usap shıqsın deydi keyin. Oń bolsın, mine, baxıtlı kelin bol, baxıtlı qáyinene bol, áne. Jarasıqlı kelin bolsın Sulıwsha aǵamızǵa. Sen aman bolsın dep, bunı berdi. Al, sırǵalar qutlı bolsın, sırǵası qutlı bolsın dep. Payǵazların beriń qızımızdıń, payǵazlar. Oń bolsın, qutlı sırǵa bolsın, jarasıqlı sırǵa bolsın. Gúli óssin qızımız. Balańız benen juldızlar jarasqay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mına Álmuratjanım hám Gúlsulıwdıń shańaraǵında qutlı toy. Mına tilep alǵan, sorap alǵan qádemińe nur jawǵay, baxıtlı kelin bolǵaysań, barǵan jerińe nesiybe, baxıt-dáwletti alıp barǵaysań. Qosılıp atırǵan qosaǵıń menen juldızıńız bir bolǵay. Ata-eneńe hadal xızmet et. Kimniń qızısań? Mına jaqsı tárbiya kórgen jerdiń qızı degen ataqtı alǵaysań. Ata-anańdı húrmetle, jası kishilerińdi húrmetle, hár qaysısın orın-ornına qoyıp, úyde kórgen tárbiyańnıń bárinen eki ese tárbiyalanǵaysań, shıraǵım. Baxıtlı bol, ózińnen ónip ós, qosaǵıń menen qosa qal, hadal perzent bolǵaysań, Qudayım. Sol Álmuratjannıń, Gúlsulıwdıń qızı, minekey, sonday xızmet etip atır degen ataqlardı alǵaysań, janım, Gúlzamira, Gúlzamtay. Baxıtlı bol, dáwletli bol, uzaq ómir, uzaq jas bergey, qosaǵıń menen qosa qal, úbirli-shúbirli bolǵaysań. Al, minekey, qızımızdıń ómir jolına atlap atqan qádemleri qutlı bolǵay, Qudayım. Minekey, qızımızǵa ul bolsın, sonday jaqsı násiyat aqılın aytıp atır anası esabında úlken. Qudayım, men hám soǵan qosılaman. Qudayım, sol qızım barǵan jerde baxtıń bolǵay. Qudayım, bir úlgili shańaraq bolǵaysızlar ekewińiz. Qosaǵıń menen qosa qartayǵaysań. Barǵannan keyin ósip-ónip, Qudayım, úbirli-shúbirli bolıp, úlken bir, úlken otawdıń iyesi bolǵaysızlar. Mine, ata-enelerińiz, quda-qudaǵaylarıńız qanday úmit penen alıp atqan bolsa, mine, ata-eneń hám sol jaqsı úmit penen shıǵarıp sap atırıptı, Qudayım. Hár bir atqan qádemińe Allanıń nurı jawıp, sol kúyew bala menen birge ekewińizdiń juldızlarıńız jarasıp, sol atı belgili, sol shańaraq bolıp jasaǵaysızlar. Qudayım, sol bizler sizlerdiń jaqsı kúnlerińizge, quwanıshlı kúnlerińizge barıw nesip etkey. Ul bolsın, Qudayım, mına aqlıǵıń barǵan jeri qutlı bolǵay. Gúlistan, seniń hám, Alla, minekey, niyet penen uzatıp atsań, niyetińizge jetkeysiz, Qudayım. Usılardıń quwanıshın kórip, bizler hám quwanısıp otırǵaymız. Toylar qutlı bola bergey, Qudayım. Toy ústinde kórise bergeymiz. Jıynaǵan-tergenińizdiń bári jaqsı kúnge buyırǵay. Mine, Gúlistan, mine, kelin alıp, qulaǵına sırǵa salıp atır, sırǵalarıń oń bolsın. Qudayım, eki jas baxıtlı bolsın, ózińnen ónip óssin, qosıqlarıń menen qosa barsın. Óskeyseń, óngeyseń, Qıdır darıǵay, qırsıqlarıńız ayrılǵay. Álhamdulillanıń awzına shıbın bersin, qulhuwallanıń quwatın bersin. Eki jas baxıtlı bolıp, aldımızda aman júrip, usı aǵayin-tuwısqanlardıń aldında bárqulla hadal xızmet etip, taza jılına taza áwmet ákelsin hámmemizge. Al, qutlı bolsın toyıń, Gúlistan, qutlı bolsın sırǵaları. Iláyı, áwmin. Sol Álmurat balamız benen Gúlsulıw qızımızdıń, sol aqlıǵımızdıń úlken sol sırǵa salıwı oń bolsın, Qudayım, sırǵası ózine buyırǵay, eki jas baxıtlı bolǵay, ózlerinen ósip óngey. Moynaqta bir ataqlı, belgili úlken shańaraqlardıń aqlıq qızı. Házir Nókiste de belgili, Qudayım, Álmuratjan menen Gúlsulıw sonday tártipli, tárbiya kórgen qızımız baxıtlı bolsın, Qudayım, ózlerinen ósip-ónip, eki jaqtıń qatnasıǵı bekkem bolǵay. Ul bolsın, apa, minekey, Qudayım sol jasıńızdı bergey, jolıńızdı bergey. Qanday bir shańaraqlardıń birisiz, minekey. Sol mına apalar jaqsı tilek ayttı, hámmesi qabıl bolsın. Sol at jılı, jaqsı jıl, mine, toylar baslap atırsızlar, oń bolsın. Assalawma áleykum, búgingi toy miymanları. Men mına Gúlistan qudaǵayıńızdıń abısını bolaman. Úlken ekinshi abısını. Qudayım Alla, mine, balamızǵa qız izlep, sol Alla buyırıp, usı qız dus keldi. Endi usıǵan, mine, sırǵa salıp atırmız. Quda qálese, kelin etip áketemiz. Qudayım, qızım, baxıtlı bolǵaysań. Densawlıǵıń zor bolsın, ómir jasıń uzaq bolsın. Sol keleshekte biziń balamız benen qosılıp, qosa aǵarǵaysız. Óskeysiz, óngeysiz, túbińiz bir, shaqańız mıń bolsın. Mártebeńiz bálent bolıp, úlken bir respublikaǵa belgili shańaraqlardan bolǵaysız. Ózlerińizden ósip-óniń. Alla sol insap, iymanlı bolıp, baxıtlı, dáwletli bolıp, bilimli, ilimli, ónerli, shaqqan kelin, kúyew bolǵaysız. Xızmetlerińiz eki jaqqa hadalıy teńdey buyırǵay. Mine, jas úlken ullı shańaraqtan shıqqan ekensiz, baratırǵan jeriń de sol ullı shańaraqlardıń biri. Atamız, enemiz sol jurtqa belgili adamlar. Qudayım Alla usılardıń jolların berip, bulardan da zıyada bolıńlar. Al, toylar oń bolsın, balalarımız baxıtlı bolsın. Pátiyalarıńız qabıl bolsın. Jası úlkenniń bári jaqsı. Qudayım sizler aman bolıń, usı pátiya berip otıradı jası úlkenlerimiz. Hámiyshe tórde bolsın orınlarıńız, ne? Orınlarıńız joǵalmasın. Endi jańa bes kiyim deydi, marhamat, mına mikrofondı uzataman. Qutlı bolsın, jaqsı kúnlerge tiygeysiz. Qutlı bolsın. Oy, jaqsı ketti. Basına oń bolsın, qutlı bolsın. Jempirine. Jempirine kórip alıń. Mınaw, ózi báhár kiyetin plash. Bul hám jeńil kiyim eken. Ne? Al, bes kiyimi? Jáne bir. Mine, yubka koftası eken mına. Tórtinshi kiyim. Al, oń bolsın kiyimleri. Jaqsı kiyim kiysin. Mına tortını qay waqıtta kesedi? Ómir jasıń uzaq bolǵay, Gúlzatay. Uzaq ómir, uzaq jasarǵaysań, Quday, ózińniń ónip ósken jaǵıń. Baxıtlı, dáwletli bolıp, aman-esen, saw-salamat júrgeyseń aldımızda. Qádemińe nur jawsın, janım. Baxıtlı bolǵaysań, taxtlı bolǵaysań. Alla Qudayım bergen tileklerimizdi Alla dárgayında qabıl et. Alla Qudayım qabıl etkeyseń, baxıtlı bolǵay qızım. Dáwletli bolǵay, ata-anaları saw bolǵay eki jaqtıń hám. Endi mına jerde aǵalarımızdan bir pátiya bersin. Sırǵa salıp, kiyim berip, quwanıshqa bólenip atır, Qudayım hámme waqıtta baxıtlı bolsın. Dáwletli, nesibeli bolsın. Qosaǵannan qosaǵan Qudayım. Jaqsı niyet, jaqsı quwanıshta bola bergey Qudayım. Hár bir kúni jaqsılıq bola bergey. Hámmeniń de usınday toy bola bergey, elimiz amanlıq bolǵay, jaqsılıq bolǵay. Sonday deymiz. Hámmeniń aǵayin-tuwısqanday bolıp qatnasa bola bergey. Toy bola bersin elimizde. Qudayım mine bir eki jas baxıtlı bolǵay. Mine bir úlken bir elge, xalıqqa Qudayım mine bir úlken baxıtlı insanlar bolǵay. Qudayım elge, xalıqqa jaqsı xızmet islegey. Sonıń menen birge ata-anasına miyirman bolǵay. Eki jaqtıń mine aǵayin-tuwısqanın jaqsı qatnastırǵay. Mine búgin bir úlken quwanıshta otırmız. Usı quwanıshlar Qudayım quwanıshqa ulasqay. Mine úlken toylar hám jaqsı ótkey. Barlıq bir qatnasıǵımız máńgi bolǵay. Qudayım keleshekte usılardan aqlıq, shawlıq súyip, qızıǵın, ráhátin kórgey. Mine bir aǵalardıń bir baslamasında otırmız. Usı jılımız hám bir Qudayım at jılı, baxıtlı jıl bolǵay. Elimiz paraxatshılıq, Aralımız suwǵa tolıp, dáryada suw mol bolıp, hámiyshe mine aqlıq-shawlıq kórgey biz hámme usılardan. Qudayım solar bir keleshekte baxıtlı jasap, dáwletli bolıp, Qudayım ırısqı-nesiybeleri mol bolǵan kúnlerin hámmemiz birge kórip, toy-toylarǵa ulasqay, hámmemiz toylar bolǵay. Áwmiyin. Aytqanlarıńız kelsin, mına jas úlkenlerimizden berip atırǵan duwalarıńız qabıl bolsın. Altın alma, duwa al deydi, duwa altın emes pe deydi. Mine bergen pátiyalarıńız, duwalarıńız qabıl bolsın. Sizler úlken, mine, ata-ana bolıp atırsızlar, qáyin ata, qáyin ene bolıp atırsızlar. Marhamat, sizler bir qatardan qalmay jaqsı ózlerińizdiń tileklerińiz, júreklerden shıqqan tileklerińizdi aytıń, marhamat. Kimnen baslaymız? Qızdıń anasınan baslayıq. Balalarımız, qızlarımız baxıtlı bolsın, ómiri bolsın, xızmetleri eki jaqqa teńdey bolsın. Baxıtlı bolsın. Mine, búgin jaslar, Sizge sol toy eken, Qudayım, sol jaslarımız baxıtlı bolsın, óz-ózinen ónip ósip, úlken bir shańaraq bolsın. Qudayım, sol hámiyshe jaqsı niyet, jaqsı kúnler isleymiz. Jaslar baxıtlı bolsın. Baxıtlı qız bol, Qudayım, shańaraǵıń berk bolsın, shúkirli bol. Barǵan jerińde baxıtıń bolsın. Mine, búgin sırǵa salıw merekesi bolıp atır hám qudalıǵımız bolıp atır. Qudayım, qudalıǵımız mıń jıllıq bolsın, jaslarımız baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip ósip, úbirli-shúbirli bolsın, iz-ayaǵı jarasıp, Qudayım, eń baxıtlı semyalardıń biri bolǵay. Qudayım, ózlerinen ónip ósip, eń biyik shańaraqlardıń biyi bolıp, altı bolıp, Qudayım, qatnasıwımız máńgige bolsın, Qudayım, baxıtlı bolsın, jaqsı quda-qudaǵay bolıp qatnasa bergeymiz máńgilikke. Hámmeńizge raxmet. Qabıl bolsın, áwmiyin. Quda-qudaǵay bolıp atırsızlar, sol 1000 jıllıq bolsın, birge 100 jıllıq deydi usı. Ómirińizdiń aqırına deyin sol tatıw, júdá bir jaqsı qatnasqaysızlar. Jaqsı bergen pátiyalar qabıl bolsın. Endi konfet pechenelerińizdiń, mine, tawarların salıń. Tortlarıńız kesilsin. Ómirlerińiz hám sonday mazalı bolsın, torttay jeńil bolsın. Torttı kesetin mına oficiant balalar bar shıǵar, ya? Men búytken. Ляпа men. Oficiant balalar torttı kesip bere me? Torttı mına oficiant balalar járdem bereyinshi. Bol bolsın, kewilli toylarımız, toylarǵa kelgen. Oficiant kesip beredi, oficiant. Óziń uzatıp bereseń, ya, solay ma? Ya. Men atların aytayın, ama sen doslarıń sawǵasın. Dosları, dosları, kele ber. Atların aytayın ba? Oy, qızlarım, baxıtlı qızlar bolǵaysızlar, áne. Oy, sizler hám bir jaqsı, usınday toylar buyırsın sizlerge de. Jansaya, qayaqta Jansaya? Jansaya. Jansaya, bermen. Al. Qızlar jáne bar ma? Oy, qızlarım baxıtlı, dáwletli qızlar bolsın. Qızlarıńnıń toyları bolsın. Ala beriń. Meniń jetkesi usınday qutlı toylarǵa. Boldı ma? Endi minekey, Jaslargúller tortı kesildi. Qalay, Gúlsúliw tortı kesildi ǵoy. Al, sen de Qudalar, torttıń astı emes, quda. Álmurat hám Farxat hám kelip, sóytip birge súwretke túsiń. Mına jas jigitlerimiz hám Bergen pátiya duwaları qabıl bolsın. Hámmeni usınday toylarǵa jetkersin, ázizler. Uldıń ullı toyların kóriw, qızdıń quwanıshlı usınday toyların kóriw hámmege, hámmemizge násip etkey. Mına taza jılda Qudayım, minekey, kelin kelip atır, iz-ayaǵı jarassın. Mına quda-qudaǵaylarım, Qudayım, minekey, máńgi qatnasqaymız. Hámme usı jaqsı niyette qatnasa bergeymiz, Qudayım. Taza jıllarıńız qutlı bola bersin. Toyları toylarǵa ulasqay, eki jas baxıtlı bolǵay. Ónip-ósip, xızmetleri buyırǵay eki jaqqa. Quda-qudaǵaylardıń awızbirshiligi bolıp, eki jaqta eki balalarımız gúldey bolıp, oynap-kúlip, úlken bir Qaraqalpaqstanǵa belgili shańaraq bolǵay. Hámmeni usınday toyǵa jetkersin. Qudaǵaylarǵa toyları qutlı bolǵay. Biziń qızlarımızdıń úylerine de toyları qutlı bolǵay, Qudayım. Usı jaqsı kúnde qatnasqaymız. Mine, búgin balam Álmiratjan menen kelinimiz Kúnsulıwdıń shańaraǵında ullı toy. Minekey, qızımızdı tilep alǵan, sorap alǵan Gúlzamira janım, Gúlzama janımdı uzatıp atırıppız. Qudayım baxıtlı bolǵay, taxtlı bolǵay, densawlıǵın bergey, Alla janım. Qosılǵan qosaǵı menen qosaǵarıp, ózlerinen ónip-ósip, aman-esen, saw-salamat júrgey. Sol barǵan jerinde iybeli, insaplı, úyde qanday tárbiya kórse, sonıń bárin dawam etip, bir tárbiyalı kelin degen ataqqa alǵay, Qudayım. Aman júrgey, barǵan jerine miyirman bolǵay, ata-analarına sıylı bolǵay, Qudayım. Ózinen ónip-óskey, qosaǵı menen qosaǵarıp, aldımızda aman júrgey. Ata-anası saw bolǵay, Álenjan menen Kúnsulıw ekewi qalǵan shıraqlarınıń hám toyların kórip, aman-esen júrip, bizlerdiń jolımızdı berip, aqlıq-shawlıqlar kórgey. Baxıtlı, dáwletli shańaraq bolǵay, Qudayım. Elimizde, respublikamızda ullı toy bola bergey. Quda túsip atqan eken, Qudayım, mına sińlimiz. Qutlı, jańa qudaları qutlı qádem bolsın, kelgen qádemleri. Balalarımız baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip-óssin. Eki jaqqa xızmeti buyırsın, Qudayım. Toyları toyǵa ulasıp, Qudayım, balalarımız baxıtlı bolıp, hámmeniń úyinde usınday toy bolsın, jaqsı kúnleri kóp bolsın. Qızımızdı qonaq jerine qondırıp atır ekenbiz, Qudayım, baxıtlı qız bolǵay, dáwletli qız bolǵay, dáwletli kelin bolǵay, endigi jaǵında, Qudayım. Sol oylaǵan ármanlarına jete bergey, qosaǵarı menen qosaǵarǵay. Hámme waqıtta sol baxıtlı shańaraq bolǵay. Atasınan nan besbetler úlken xojalıqlar bolǵay, Qudayım. Mine, aǵayinimiz hámme waqıtta sol quda-quda awızbirshilik bekkem bolǵay, Qudayım. Endi ózi aytqan ǵo, qayaqqa baraman, awızbirshilik bolsa, awızbirshilikke baraman degen ǵo. Ámin. Solay ma? Baxıt-dáwlet qayaqqa barsa, awızbirshilikke baraman degen. Birinshi ol. Qudayım, sol awızbirshilik bolǵay. Mine, aǵayin bolıp atırmız házir hámmemiz. Sol Qudayım, ele de bir tuwısqanday bolıp, usınday uzaǵına qatnasa bereyik. Sol balalar baxıtlı bolsın, главный. Shańaraq. Húzir, sizlerdi bizler kútip alıwımız kerek edi. Mine bir qız, endi qız hám biziń qızımız bolsın. Mine bir rasında da, ne deymen, ómir sonday quwanıshlı. Qudayım, mine qızımız benen baxıtlımız, balamız benen baxıtlımız. Dúnyaǵa kelgennen keyin hár dayım mine uldıń hám qızdıń hám quwanıshı kóp bolǵay. Qız bala ata-anaǵa miyirman boladı. Mine ózimiz hám kelin túsirip, uldı úylendirip otırmız ǵoy. Qız, ya, kelin hám qızıńday boladı. Rasında qızınday bolatuǵını bir ata-anasına miyirman bolatuǵın, Aqlıqlar kóp, qızıń basqa úydiń qızı boladı. Ata-anaǵa endi qayırqom. Ya, men durıs aytayın ba? Hár dayım mine, sol qızımız, ya, kelin dep qabıl etemen, qızımday qabıl etemen dey ma? Mine, Qudayım mine baxıtlı bolsın. El-xalıqqa bir úlken bir jetiskenligi menen, quwanıshı menen, dúnyaǵa tanılatuǵın bir belgileri menen jetise bersin. Sol ul-qızlarımızdıń arqasında mine bizler hám quwanıp otırmız, mine Moynaq penen qatnasıp otırmız. Moynaq hám bir úlken elat. Mine bir jaǵı bir, mine Paraxattıń hám bir Qonısbay degen at, ya, balasınıń atın aǵam qoydı, ya. Mine, qońsı jerge bardı. Mine, hár dayım mine kelip atqan kelinimiz hám qonıslı bolsın. Kelin kelse ayaǵı menen, shopan kelse tayaǵı menen degende, usı qızımız bir baxıtlı qız bolıp kelgey. Mine bir adam ul-qızı menen quwanadı. Qudayım mine ómir boyı hámmege quwanısh ákelsin. Usınday bir toylar hámmeniń semyasında bolǵay. Ul-qızlardı úylendiriw, aqlıq-shawlıqtan úylendiriw. Mine bir ómirde bir quwanıshlar kóp bolsın. Solar dáwletli bolsın. El-xalıqtıń arasında baxıtlı bolsın. Paraxat, naq penen qaǵıstıraman sen. Raxmet. Mikrofondı alıp qoya ber. Assalawma áleykum, aǵayinler. Búgin, mine, qızımnıń sırǵa salıw toyı. Qudayım sol Gúlzamira qızım baxıtlı bolǵay, úbirli-shúbirli bolǵay. Barǵan jerinde tastay batıp, suwday sińgen. Qudayım baxıtlı qızım qız bolǵay, kúyew bala menen birge aman júrsin. Úbirli-shúbirli bolsın, eki jaqqa hadal xızmet etsin. Aǵayin-tuwǵanlardıń bárine raxmet aytaman, quda-qudaǵaylarǵa da raxmet aytaman. Aman júrsin, toy bolsın hámmege. Úyinde. Ey, Qudayım, qızım baxıtlı bolǵaysań, sol úbirli-shúbirli bolǵaysań, barǵan jerińde suwday tastay batqaysań, Qudayım, baxıtlı bolǵaysań. Mine, birinshi qatnasıqtı baslap atırmız. Mine, jas úlkenlerimiz jaqsı tileklerdi qayta-qayta aytıp atır. Jas úlkenler baxtımızǵa aman bolsın. Sol jas úlkenlik jolımız benen jas kishige kúlki bolmastay. Qalǵan ómirde endigi jaǵında awızbirshilik, tatıw shańaraq bolıp júre bereyik. Sol mine, jaslarımız baxıtlı bolǵay. Ózlerine ósip-órbisin. Eki jaqtı mine qatnastırıp atırıptı. Eki jaq, ekewine bir súyesip jiberiw bizlerdiń wazıypamız, xojalıq bolıp ketiwine. Súyesip jibereyik. Mine, taza jıldıń basında otırmız. Taza jıl bir baxıtlı, jaqsı, áwmetli, jaqsı jıl bolǵay. At jıl dep atır, atlay shawıp, bizler sol xızmetinde júre bereyik jaslardıń. Sebepli mına kelip atırmız. Sol eki jas baxıtlı bolsın, ata-anasına, el-xalqına bir miyirmanlı azamatlar bolıp jetilsin eki jaqqa da. Sol tilegim mine sizlerge de, sol hámmeńiz hám úylerińiz bolsa amanlıq, toy bola bersin. Sol toyda qatnasa bergeymiz. Hesh bir jamanlıq kórmegeymiz mine. Mine, quda mıń jıllıq deydi. Sol máńgi qatnasqaymız, qatnasqanımız sol aldı bolǵay mine. Mine, taza jılda mine baslanıp atır, mine toy sebep, sol toy toylap, jıldıń aqırına deyin júre bergeymiz sol, más bolıp. Aytılmas ayawlı jastay qılmaymız. Qızıl rawshan qolda turǵan senseń ba? Senseń, senshi, janım, janım meniń jawım.